saboh nanggroe lagèe nyoe, Cek. Nyoe peundidikan Aceh. Peundidikan, peundidikan Aceh nyang meulaén that ngon peundidikan Jawa. Peundidikan Aceh, tujuan daripada peundidikan Aceh untuk peulahé manusia Aceh. Peue makna manusia Aceh? Peue nyang paleng meuyum dalam keubudayaan geutanyoe Aceh? Manusia Aceh na kheueh saboh manusia Islam nyang udép geutanyoe meusambong donya ngon akhirat beucroh. Dan nyang keupeuen tateupeue lé geutanyoe peue keupeuntengan geutanyoe Aceh ban saboh nanggroe nyang meusti tapeutheun. Nanggroe Aceh hana jeuet cok lé gob. Milék geutanyoe, keukayaan geutanyoe, langèt geutanyoe, bumoe geutanyoe, laôt geutanyoe, hana jeuet. Beukeumah tapeulara keunoe teuh. Keumah taatô keudroe teuh. Nyoe asoe nibak peundidikan Aceh. Watèe nyoe geutanyoe, keuturonan Aceh uroe nyoe hana jiteupeue dah. Hana jiteurimong peundidikan Aceh, hana jiteupeue peue keupeuntengan nasional Aceh. Nyan lagèe ureueng hana jak sikula cit. Gata ka jididék beujeuet keu lamiet Jawa dari sampoe maté. Beujeuet keu keurani jih, beujeuet keu seunamok lidah jih. Beujeuet keu sarong jaroe jih. Beujeuet keu ureueng ngon ipeualat lagèe peue kawé na. Ngon jeuet droe ureueng Aceh laén. Peundidikan Aceh nyang ibi lé Jawa hana mungken. Peundidikan nyang ibi lé Jawa di nanggroe hana mungken peundidikan Aceh. Lagèe ureueng Beulanda hana keupeuntengan Beulanda tujuan. Uroe nyoe keupeuntengan Jawa tujuan, kon keupeuntengan Aceh. Geutanyoe payah tapeuna keudroe geutanyoe keupeuntengan Aceh. Oleh kareuna ureueng geutanyoe ban saboh nanggroe hana lé geupaham peue makna keupeuntengan bansa Aceh, peue keupeuntengan nasional Aceh, nyan keuh sabab keumah jijajah lawét nyan.